Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Элькунысь тужгес усто гуртъёсты но ёросъёсты быръизы интыосысь аскивалтон ёзъёслэсь нуналзэс пусъем улсын. Эгра каргуртын сӥё-дано кенешон ортчиз. Отын куинь вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Пусйизы тужгес усто муниципал кылдытэтэз, тужгес чылкыт утялтэм поселениез но сазь гурт вожвылъяськонын вормисез. Кыӵе ёросъёс но гуртъёс вормизы но грантъёс утӥзы, тодэ Александр Бекузин. Вань ёросъёсысь аскивалтон ёзэтъёсын ужасьёс вуизы Эграла. Юнме шорысь ӧвӧл, эграос асьсэ группаязы вормись луизы. Вань мае возьматыны но. Часовня, яратӥсьёслэн выжзы, Эгра парк. Ваньмыз та ӵектосъёс мер огазеяськонъёс но ужбергатӥсьёсын ӵош лэсьтэмын. Кужымзэс огазеяса, эграос быгато ёроссэс шулдыртыны, чылкытатыны, туризмез азинтыны. Али нош выль проект бордын ужало: Эграысен Играозь. Мед инты умой луоз, шутэтскон ни интыос но, ужан ни интыос но. Вот та проект котыре кутскиськом, чтоб егит пиналъёс тросэн-тросэн мед музъем вылазы кылёзы и ӝутозы выльысь та музъемез вылэ. Чтоб ужан интыос луозы, чтоб кивалтыны, ӵош маке ужъёсты лэсьтыны. Потому что огнад номыре но уд быгаты. Тужгес усто муниципал кылдытэт конкурслэн «Кар округ» номинацияз вормисе потӥз Сарапул. Сюмси ёрос 18 сюрслэсь ӧжыт улӥсьёсъя номинациын вормиз. Ува ёросысь Булай, Вотка ёросысь Нововолковское но Шарканысь Быги муниципал кылдытэтъёс озьы ик нырысетӥ интыос басьтӥзы. Котькудзы асьсэ ӵектосъёссэс улонэ пыӵатон вылысь коньдон кузьым басьтӥзы. Благоустройствоя вожвылъяськонын вормиз Алнаш черкогурт, солы 1,5 миллион манет грант сётӥзы. Азьпалан бадӟым ужъёс. Уличное освещение тупатыны, воштыны азьло вужмем лампаосты туннэ нуналлы энергоэффективной лампаослы, диодной. Малы ке шуоно, туж трос уксё кошке киловаттъёсты тырыны бюджетысьтымы. Соин ик малпаськом, что воштӥм ке, ваньзэ ум быгатэ, конечно, поэтапно, частями, и малпаськом, что экономия луоз бюджетын, и со уксёез сэре ми быгатом опять же благоустройстволы в дальнейшем расходовать карыны. Нош тужгес сазь гурт вожвылъяськонын вормисе потӥз Вотка ёросысь Светлое черкогурт. Гурт калык огазеяськыса трос ужпумъёсты ачиз сэрттыны быгатӥз. Сельский сход на улице села. Инициативная группа говорит о том, что надоело это уже на нашей улице. Они собрались всей улицей и пошли к этому человеку. Торговать перестал. Премиос сяна, 18 муниципал кылдытэтъёслы «Лада Веста» но «Лада Гранта» автомобильёс кузьмазы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов кичӧлтэмъя, вормисьёс пӧлы шедьымтэ но умой ӵектосъёс лэсьтэм вить ёросъёсты озьы ик 200-ысен 300 сюрс манетозь премиен пусйизы. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы тулыс бусы ужъёс кутскизы. Кын улэ киземъёс вылэ удалтытӥсь сылалъёс пазяны потӥзы куд-ог гурт предприятиос. Куазь ӧз люкеты ке, матысь нуналъёсы мукет возёсъёс но соос борды итӥськозы. Гурт удысъя министерство ивортэмъя, гуртоос бусы ужъёслы умой дасяськизы. Техника 90 процентлэсь ятырез дась ини. Тракторъёслэн, груз нуллӥсь автомобильёслэн, гырон-кизён агрегатъёслэн но мукет гурт техникалэн ӟечлыкез техосмотръёсын эскеремын. Кидысъёс ласянь шугъяськонъёс ӧвӧл, соослэн ӟечлыксы 90 процент пала. Яр ёросысь возёсъёсын туннэ дасям кидыссылэн ӟечлыкез 85 процент. Бусые потонлы будэтыны малпало на. Та лыдпусэз кылем арын 80 процент вал ке, туэ 90 процентозь вуттыны тыршозы. Кидысэн вырись возёсъёсысь 18 тонна басьтэмын ини, эшшо 73 тонна басьтозы на. Кидыссы дась ке, удалтытӥсь сылалъёсын ушъяськыны уг быгато. Удобрениос хозяйствоосын тырмыт ӧвӧл. Котькуд гектарлы 4 килограмм пала гинэ усе. Музъемзэс сылалъёсын тросгес узырмыто кидысэн вырись эштосъёс. Мукет возёсъёслэн сыӵе луонлыксы ӧвӧл, коньдонзы уг тырмы. Туэ тем более несвязанка сётӥзы мукет сямын, то есть азьло басьтоно вал, только собере гинэ несвязанка сётӥзы, а азьло дыръёсы наоборот, азьло сётылӥзы коньдон, ми басьтӥм со коньдонлы, а туэ всё наоборот. В общем, соин но ещё секытгес на. Йӧллы тоже ещё ӧвӧл на пока субсидия, ну, документъёс сдатьтэмын, малпасько, ӝоген луоз. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскись вуоно электрикъёс тужгес но устоосыз но визьмоосыз. Электроэнергетика ӧнеръёсъя дышетскись студентъёс пӧлын Саратовын ортчем Россия олимпиадаын гурт удысъя академия нырысетӥ инты басьтӥз. Удмуртиысь вылӥ дышетсконнилэсь данзэ утизы сизьым студентъёс. Соос нимаз но интыос басьтылӥзы на. Александр Мельневалиев ньылетӥ курсын дышетске. Кӧня ке нунал талэсь азьвыл солы но энергетикая но электрификация факультетысь эшшо куать пиослы трос визьзэс сынано луиз. Олимпиада кык этапен ортчиз. Нырысетӥ люкетаз студентъёс теориез тодэмзэс возьматӥзы. Кыкетӥ люкетаз жюри олимпиадае пыриськисьёслэсь ужаны быгатэмзэс дунъяз. Пиос электротыл кысон вакытэ мукет источник борды итӥськон амалэз лэсьтыны, возьматыны кулэ вал. Фазаез отключить кариськом одӥгзэ, основнойысьтыз, со собере реле каре, со 5 секундскын включить каре резервныйзэ. Нош и асьмелэн ток питаться кариське кыкетӥ магнитопускательтӥ, и нош ик со, например, асьмеос ӝуатӥськом лампочка. Со ог 5 секундскын включить каре со лампочкаез ик нош ик. Резервной шуиськись источниклэн кулэлыкез бадӟым, шуо егит электрикъёс. Со предприятиослы ыштонъёстэк ужаны луонлык сётэ, нош эмъяськонниосын адямилэсь улонзэ утьыны юрттэ. Студентъёс но милям визьмоесь дыр, устоесь, киосынызы ужан быгато, туж трос практика ортчемын соослэн, ньыль ар дышетскемзы понна соос предприятиосын ужазы, соин дыр милям кӧня ке но умойгес луиз. Пиос олимпиадаысь, валамон ини, бурдъяськем, асьсэлы оскон мылкыдын бертӥзы. Саратовын вормонзы сярысь тодазы вайытозы данъян грамотаос но кубок. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧсь ву сётон гумыосты эскерозы туннэ Ижкарын. Эскерыны кутскозы. Со кыстӥськоз, ужъёс кыстӥськозы ньыль нунал. Гумыосын ву соку 125 градусозь пӧсь луоз. Соин ик ӧнерчиос калыкез сак луыны, пар потӥсь интыостӥ палэнтӥ ортчыны курыса вазисько. Нимысьтыз куронъёс водительёслы но. Кырын интыяськем пӧсь ву сётон гумыос вӧзы машинаосты пуктылыны уг яра. Автомобиль сылон интыын гумы пасяськиз ке, со доры матэ лыктоно ӧвӧл. Нош сыӵе учыр луиз ке, машинаын дыръя нимысьтыз службаос лыктэмзэс витёно. Автомобильысь потон шуге-леке вуттыны быгатоз. Гумы пасяськон учыръёс сярысь 93 98 41 номеръя жингыртоно. 40 сюрс георгиевской ленточкаос сётъялозы Быдӟым Атыкай ожын вормон нуналэз азьын туэ Удмуртиын. Ижкарын «Георгиевская ленточка» акция кутскиз. Удмурт кун университетэ мынӥсь яке вӧзтӥз ортчись котькуд адями туннэ георгиевской ленточка басьтыны быгатӥз. Акцилэн одӥг люкетэз ӵапак татын ортчиз. Университет вӧзын сяна, Быдӟым Вормонлэсь тодметсэ сётъязы на шор площадьын, паркъёсын, вокзалъёсын, бадӟымесь вузкаронниосын но мукет интыосын. «Мынам Удмуртие» телеканал ӟучомем нылпиосты удмурт кыллы дышетыны кутскоз. Матысь дыре эфире потоз «Покчи кылчи» телеадӟытон. Та дыре студиын нырысетӥ программаосты дасяло ни. Кинъёс со покчи кылчиос, вераломы таяз адӟытонамы. Батюрок, а где наши помощники? Мы здесь, ӟечбуресь. Ӟечбуресь, нылъёс. Ой, ӟечбуресь, нылъёс, туж умой лыктӥды шуыса. «Покчи кылчи» — «Мынам Удмуртие» телеканаллэн выль проектэз. Удмурт кылэз дышетыны телестудие таяз радэ лыктӥзы Лера но Ульяна. Проектэз «Мынам Удмуртие» телеканал йӧскалык политикая министерствоен ӵош ӟучомем удмурт пиналъёс понна кылдытӥз. Удмурт кылын валало, нош ӟуч кылын верало. Тон соосын удмурт кылын, и сыӵе малпан кылдӥз: мед нылпиос тыныд но вазёзы удмурт кылын шуыса. Ми анай-атайзэ но ӧтиськомы экран вӧзы, песянай-песятайзэ но. Со огназ медам учкы шуыса, кыӵе ке но диалог мед луоз шуыса. Учкисен, нош учкисьлэн уже котырысьтыз адямиосын. Ми отын сётӥськомы гуртэ уж, со гуртэ ужзэ мед лэсьтоз. Нош дорысь уж сётон азьын одно ик тодматсконо выль темаен. Малы ке но тодӥсь-валась батюрок таяз программаын нылъёсты ымныр люкетъёсын тодматӥзы. Лера но Ульяна асьсэос но дышетскизы, телевизор учкисьёсты но дышетӥзы. Мон нырысь кышкай вал, но сэре мыным кельшиз. Кема дасяськид-а? Кема. А яратӥськод-а удмурт кылын вераськыны? Яратӥсько. Я сегодня узнала на уроке, что син по-удмуртски глаза. Давайте повторим. Синме кинё, закрою глаза. Синме усьто, открой глаза. Ачим тани 15 ар ужай нылпи программа бордын, «Чагыр-чагыр тыдыке» радио веранмы вал. И вал сыӵе, озьы ик нимысьтыз курсмы, «Ойдо вераськом» пиналъёслы. И весь малпаса улӥсько вал, малы меда нокин но уг басьтӥськы со борды шуыса. Туж умой озьы басьтӥськизы шуыса, а нош Ульяна вылме ке верано, со туннэ 4 часын ӵукна султӥз но, сыӵе со сюлмаське ини, со сыӵе публичной ӧвӧл, шуом. Покчи-кылчи арнялы быдэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн эфираз поталоз. Малы ок но бӧтьырок удмурт кылэз дышетыны мылкыд карись покчиосты али но возьмало. Адӟытонэ-шедён понна радъясьёслы вазиськоно. Студие лыктон азьын пиналъёслы анай-атайёсын ӵош сценариез дышетоно луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна таин ваньмыз. Выль арня ӟеч, тунсыко иворъёсын гинэ мед вуоз. Ӟеч луэ.